Mu ntara ya Ngozi abarimyi ngo baratewe agahinda no kubona bararisha amafaranga yo kugura umwavu w'ikizungu ariko ngo bararindiriye amasahera mu nzira bakavuga ko atacizere bafise co kuzoronka ifumbire na rirya imisi yo guteragira iriko irarengana aho ni mugiye niyo ntabire ibonetse abayihabwa ngo ari bake. Herereye mu ntara ya Ngozi twebwe iyo turiko turabona uyu mwaka bijanye n'uburimyi yaduteye agahinda nk'abanyagihugu kuko twararishe amahera y'abavanse y'abana yarasigaye ararihwa mugabo kugeza uyu munsi aho mperereye nka 25% araronka umwavu kandi igihe c'itera naco camaze kuturengana kandi nta n'icizere dufise yuko iyo fumbire tuzoyironka. Iyo igize iraza kuvuga ku mutumba usanga bahaye abantu 6 mu gihe bahiyandikishije abantu barenga nk'amajana ku mutumba. Mu ntara ya Muyinga naho abanyagihugu bababazwa nuko umwavu ubonetse ngo uhabwa abafise amafaranga bona abasanzwe bafise udutike barihiye ko bagatahuko eka ngo no ku mabotike hari igihe usanga igurishwa ku mafaranga 4,000 ku kiro. Umuntu yarihiye agafuko kamwe bamuha ibiro 7.5. Ikindi kitubabaza nuko tonze turindiriye iyo twandikishije abazana amafaranga y'amakashi baguma babagutse no ku maduka naho ugize ngo urabusanze ku 4,000 amatwebwe tuyandikisha wagurwa 2,500. Twasaba yuko batubwira yuko wabuze gose hama bakabasubiza amafaranga yacu. Mu ntara ya Kayanza ibintu vyifashe nk'uko nyene abanyagihugu ngo barahejeje kurima ariko bararindiriye ifumbire barahebura bafise ubwoba ko no mu gihe yoboneka bosanga ari ntica ntikize kandi bararishe amafaranga yose asabwa. Ifumbire ino iwacu iboneka abanyagihugu bacerewe gutera ibiharage birirwa bararima amasizi barahejeje ari ngaho iyo bishitse naho bakayizana batanga intica ntikize ugatanga umuntu bamuhaye agafuko kamwe canke bakamuha igice c'agafuko iyo rero ntashobora gutera nk'umurima w'ibiharage ubu rero bafise ubuvo ngaho bugaragara. Prosper Dodiko umushikiranganje w'uburimyi ubworozi n'ibidukikije imbere y'inama nshingamateka akaba yerutse gushikiriza ko ingorane y'ikena ry'ifumbire yaturutse ku ikena ry'amafaranga mvamakungu naho biruko abajeje intwaro bobo ntibahengeshanya guhimiriza abanyagihugu ngo barihe amafaranga y'ifumbire.